Apo pangajian kito kini ko? Ayah manyuruahan cako bukak kaji awal Muhammad. Apo awal Muhammad? Apo akhir Muhammad? Dan apo zahir Muhammad? Dan apo batin Muhammad itu? Jadi, di rumah cako ambo siap-siapan pulo kaji ka iko. A kaji nan ka ambo siapan tibo di siko, maasalah dima lotak togaknyo urang makrifat itu, dak buliah sumbayang doh. Itu nan ka ditogak rencana pado malam ari kini. Kironyo ayah manyuruahan mambukak, itu juo kironyo. Kok kito kaji awal Muhammad, akhir Muhammad, zahir Muhammad, batin Muhammad, nyo tombuak kaji ka kiun pulo bako tu, urang makrifat ndak buliah sumbayang leh. Nyo ndak inyo sumbayang leh. Tapi dima togaknyo? Akan bitu. Ha, kito caritoan, ya. Apo awal Muhammad itu? Awal Muhammad itu adalah nurani. Nurani. Awal Muhammad itu nurani. Dan apo akhir Muhammad itu? Rohani. Dan apo zahir Muhammad itu? Insani. Dan apo batin Muhammad itu? Robbani. Zat pado Allah, rahasio pado kito. Sifat pado Allah, nyawo pado kito. Asma pado Allah, hati pado kito. Af'al pado Allah, rupo pado kito. Jadi rupo ka awaknyo, Pak. Nah, sumbayang dak awak kiro deh. Ah, kiro ka kiun poi kaji. Wak ka mambukak kaji urang makrifat dak sumbayang. Baden dak sumbayang urang makrifat ko, zat pado Allah, rahasio pado inyo. Baa dek rahasio pado inyo, tak kalo inyo togak, sia nogak? Akan iyo ndak inyo sumbayang tadi? Ah, zat pado Allah, rahasio pado kito, sifat pado Allah, nyawa pado kito, asma pado Allah, hati pado kito, af'al pado Allah, rupo pado kito. Nan togak iyo nampak kito, nan rukuak iyo nampak kito. Tapi nan manogakan kito, nan marukuakan kito, di situ kironyo togak duduaknyo urang makrifat ko ndak solat. Kan iyo? Ha, baden ndak solat inyo, nan manogak inyo Allah, nan marukuak Allah, nan masujuik inyo Allah, nan manggerakkan inyo Allah, nan bakato di lidah kalam Allah. Makonyo Allah telah muliakan anak Adam. Saking mulianyo anak Adam ko, la fa'ilun illallah. Zatnyo Allah, rahasionyo kito. Kito buek perumpamaan. Kapeh rahasionyo bonang, bonang rahasionyo kain, kain rahasionyo baju. Ha. Zahirnyo insan, batinnyo Muhammad. Zahirnyo Muhammad, batinnyo Allah terbunyi di dalam anggoto. A tandonyo Allah terbunyi di dalam anggoto? Bismillahirrahmanirrahim. Lai nampak? Tapi tu kalam sia itu tu? Akan tabunyinyo tu. Terbunyi di dalam anggoto. Ma nan anggoto? Wah, kalam, basir, samiak, kudrat, iradat, ilmu, hayat, wujudnyo banamo Allah, batinnyo banamo Muhammad. Adam ka tubuah aku, Muhammad ka nyawo aku. Baitu lomaknyo kito batuhan. Apo awal Muhammad? Nurani. A nan nurani ko? Cahayo. A nan cahayo ko? Suatu nan terang. A nan suatu nan terang ko? Pucuak paku gelonglah paku, pucuak manjulai ka subarang. Nan mancoliak aku, nan maniliak aku, aku manyuruak di nan torang, fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Kama sajo engkau mancoliak, di situ nyato Allah. Mancoliak ka lauik nyato aia. Mancoliak ka ombak nyato aia. Mancoliak ka buiah nyato aia. Mancoliak ka baju nyato kapeh. Mancoliak ka kain kapeh juo. Mancoliak ka bonang kapeh juo. Jadi lah lonyap bonang cako, lah lonyap kain cako, lah lonyap baju cako, hanyo kapeh samato-mato. Hilang tubuh. Ha, kan yo? Kapado nyawo, nyawo nak hilang, lai ka Muhammad. Muhammad nak lonyap. Ah, togak jadi Muhammad ni. Togak jadi Muhammad baru. Muhammad nak lonyap kapado Allah. Kullu syai'in halikun illa wajhahu. Sagalo sasuatu nan lain daripado Allah, ndak ado deh. Baa ndak ado? Kullu syai'in halikun illa wajhah, huwal awalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Ka mano engkau malihat? Lai tasabuik awak di situ? Ndak. Ndak tasabuik awak di situ. Lonyapkan baju kapado kain, kain kapado bonang, bonang kapado kapeh. Apo awal Muhammad? Nurani. Ana nurani sasuatu kanyataan. Kanyataan sia? Kanyataan Allah samato-mato. Dan apo zahir Muhammad? Yaitunyo apo awal Muhammad nurani, dan apo akhir Muhammad rohani, apo zahir Muhammad insani, dan apo batin Muhammad robbani. Baa dek robbani batin Muhammad? Zahirnyo kayu, batinnyo, zahirnyo tungkek, batinnyo kayu, zahirnyo pisau, batinnyo bosi. Zahirnyo es, batinnyo aia. Akan nyato bona kaji koko. Baa dek baitu pulo. Es itu saumpamo bajunyo aia, aia itu saumpamo bajunyo es. Bosi itu saumpamo bajunyo pisau, dan pisau saumpamo bajunyo bosi. Jadi, kama pun engkau mamandang, mako di situlah nyatonyo nurani cako. Apo awal Muhammad? Nurani. Nurani. Ana nurani itu sasuatu nan torang, sasuatu nan nyato. Satorang-torang tu nan nyato tu, sahinggo nan nyato tu mangatokan, "Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah." Barang ka mana engkau melihat, di sana wajah Allah. Tatkalo kito togak di dalam solat kito manyambah kapado Tuhan kito, mako kito pandang kapado diri kito. Di dalam sasuatu hadis, ado urang mangatokan iko indak hadis, ado pulo urang mangatokan iyo, tapi di kito tu indak porlu deh. Nah, ka kito cari ilmunyo. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sia nan mancoliak, sia nan manganal kapado dirinyo, sungguah inyo manganal kapado Tuhannyo. Oh, itu ndak hadis, lari kito ka Al-Quran. Ndak hadis itu doh, indak hadis tu, ndak nyo ka Al-Quran, wak lari leh. "Wa fi anfusikum." Ha. "Wa fi anfusikum," indak hadis iko doh nyo urang. Iyo indak menang nyo wak. Indak menang iko ko hadis wak. Iyo mak. Indak hadisnyo nyo, oh, "Man arafa nafsahu" tu doh. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu fasadul jasad." Sia nan tahu jo Tuhannyo binaso dirinyo. Indak hadis itu, lari wak ka Al-Quran. Ma ayatnyo, "Kullu syai'in halikun illa wajhahu." Sagalo sasuatu hancua, musnah, binaso. Kan iyo? Ombak ancua, buyah ancua, lauik ancua, nan ado aia samato-mato. Pisau ancua, garpu ancua, sendok ancua, garubang ancua, tambilang ancua, nan ado bosi samato-mato. Alam semesta ko kullu syai'in halikun, kullu syai'in halikun illa wajhahu. Lah nyo katokan dek Tuhan sandiri, sagalo sasuatu tu ndak ado doh. Wa man arofa robbahu fasadu jasad. Sia nan tahu jo dirinyo, mako di situlah Nabi Musa tersungkur. Karano apo Nabi Musa tersungkur? Mancoliak nurani nan tajali cako. Mancoliak nan torang, nan nyato, kenyataan Allah cako tajalinyo kapado bukik. Alangkah bahagianyo bukik itu. Sonang bona ati bukik tu, Pak. Tuhan nyato pado gunuang tu. Ha, pado diri kito, antah pabilo ka dek kito, yo. Antah pabilo diri kito hancur. Gunuang itu pakatiko tajalinyo kenyataan Allah pado gunuang tu, gunuang tu hancur, lebur. Lebur, ilang es cako, nan ado hanyo aia samato-mato. Mako dek lah nyato dek kito awal Muhammad ko nurani. Zatnyo pado Allah, zat Allah. Ka jadi rahasio itu dek kito. Baa dek baitu, aia tu ka jadi rahasio dek es sabananyo. Sobab nan aia ko dapek concang. Nan es dapek concang. Dapek dikotam. Kan iyo? Ha, kok nyo kecekan dek es tu diri sajatinyo. Ha, tu meh. Al-Hallaj digeok. Iyo ndak? Syekh Siti Jenar digeok. Kan iyo? Ha, jadi katokan sajolah iko, "Al-insanu sirri wa ana sirruhu." Aia itu rahasio den, kato es, dan den rahasio aia tu, kato es di situ. Borang urang leh, wak ndak mangaku den Tuhan, kan ndak kan? Ha, ndak jo itu ari. Kok iyo wak tu apabilo ambiak pucuak ubi. Jadi nan tarjadi nan sabonanyo katiko Nabi Musa itu tasungkur, karam Nabi Musa. Ha, inyo taragak nak manengok, nengok Tuhan. Yo kok iyo nak nengok Tuhan tu, tu ancua awak dulu. Kok taragak nak manengok aia awak, tantu leburkan es ka dulu. Ha, kan iyo? Oh, manjadi makhluk Tuhan ko indak. Ndak ado Tuhan jadi makhluk doh. Dan makhluk pun ndak ado manjadi Tuhan. Namun zat Tuhan itu maujud namoe. Aia ndak pernah jadi es, dan es pun ndak pernah jadi aia. Cuman aia ko membeku. Kan iyo? Ah, Tuhan ndak pernah jadi manusia, dan manusia ndak pernah jadi Tuhan. Tuhan tidak pernah jadi makhluk, dan makhluk pun tidak pernah menjadi Tuhan, melainkan Tuhan itu maujud. Dek Tuhan itu maujud, dek Tuhan itu maujud. Apo awal Muhammad nurani? Apo akhir Muhammad rohani? Apo awal Muhammad nurani? Kan bitu. Apo akhir Muhammad rohani? Apo zahir Muhammad insani? Apo batin Muhammad robbani? Baa dek robbani pulo batin Muhammad? Sabab itu ka jadi rahasio dek kito, ka jadi kabatinan itu dek awak. Dicoliak pisau nan batin nan nyato kironyo di situ bosi. Lah sajoleh tu Allah mangatokan di dalam Al-Quran, "Kama engkau mamandang." Itu Tuhan ngecek. Kama sajo mamandang, mako di situ nyato wujud Allah, nyato wajahnyo. Wajahnyo baa ko, kan baitu kan? Zat pado Allah, rahasio pado kito, sifat pado Allah, nyawa pado kito, asma pado Allah, hati pado kito, af'al pado Allah, rupo pado kito. Ana nampak ko af'alnyo ko. Af'al ko perbuatan. Nan mambuek amak sia, apak jo amak ko atau Tuhan? Ko Tuhan. Nah, iko nan af'alnyo. Perbuatan. Nah, banyak kini dunsanak kito nan indak namuah. Kok iyo zatnyo pado Allah, rahasio pado kito. Sifat pado Allah, nyawo pado kito, asma pado Allah, hati pado kito, af'al pado Allah, rupo pado kito, bararti iyo ndak awak nan solat tadi. Ndak awak nan solat tadi. Mako, fawailul lil musallin. Bakecelakaan bagi amak, bagi urang ko, kalau inyo solat. Baa dek kecelakaan, lalai inyo, ndak tahu inyo nan manggerakkan lidahnyo, kudrat Allah nan bakato kalam, kalam Allah. Kito kaji ko nan ka kito tuntuik. Amak dulu di TPA, di surau lah mangaji pakaro bauduak, kan iyo? Pakaro solat, olah. Itu kan caro-caro baru. Nan isiannyo mah illa bi ma'rifatillah. Iyo kenal jo Tuhan mah. Baa dek kenal jo Tuhan, tahu awak nan manggorakkan awak Tuhan, nan marukuakan awak Tuhan, nan masujudan awak Tuhan, nan manggerakkan, la haula wala quwata illa billah. Ndak ado dayo kito lai. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sombahlah dek engkau Tuhan engkau. Hayya 'alas shalah. Inyo banyak, Wak. La haula. Ndak ado dayo doh Tuhan. Kecuali jo Tuhan, Tuhan awak. Jo Tuhan awak solat. Inyo nan manggarik awak. Baa ka sonangnyo hiduik awak. Laqad karramna bani Adam. Iyo mulia kito kironyo. Saking mulianyo, Tuhan nan mangarojokan a nan awak karojoan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nan mambuek amak, Allah nan mambuek apak, Allah pulo nan mangarojokan a nan amak buek. Eh, kok maliang awak, Pak? Dek amak kaji untuak maliang ko untuak ibadah? Ko dek urang untuak maliang, kaji ko untuak manggondok bini urang, itu kaji, ah. Lompang se ni. Dek kito kaji untuak ibadah, indak untuak malarian bini urang doh. Kan banyak tanyo tu. "Oh, Buya, ambo tanyo ciek." "Iyo." Ah, tanyo deh. Kecek Buya cako ayat Al-Quran buninyo, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Kan itu? Iyo. Allah nan manciptakan engkau dan apa yang engkau perbuat. Jadi, nan kito pabuek, tu Tuhan buek tu. Iyo. Adek ongku batuhan bakaji untuak a. Pasti batanyo ka ambo beko, berarti kok ambo maliang, berarti Tuhan maliang ni. Batanyo ambo, langik jo bumi sia punyo? Tuhan. Tu punyo sia ni maliang? Nan dek kito kaji indak untuak maliang doh, indak untuak malarian anak gadih urang doh, indak untuak manggodok jando nan baru tingga laki deh. Aku untuak itu kaji gunonyo ni. Kana awak pai baguru tu. Dek kito kaji ko untuak ibadah. Untuak ka nan elok, jan maraso awak jo nyo awak nan baibadah. Awak lah mangaku, "Hayya 'alas shalah," nyo banyak awak. Ndak ado dayo dek Tuhan kecuali dengan dayo Allah. Ajo dayo Allah, ma nan dayo Allah tu? Kalam bakato di lidah, basir mancoliak di mato, samiak donga di talingo, kudrat bagorak di badan. Ah, kan ndak ado nan awak situ deh. Ah, berarti kalau iyo ndak ado nan awak, berarti urang makrifat, urang yang kenal dengan Allah, kan iyo ndak solat deh. Kan iyo ndak? Tu sia nan solat nan sabona-bonanyo? Diri rahasio. Kok disobok-sobok beko, eh. Ha, nyo urang lai kawak lai. Sabab kini main-main sosek sajo. Nyo nak mau baraja deh. Ah, jadi tu dunsanak ambo yang dirahmati Allah. Apo awalnyo Muhammad ko? Nurani. Allah poi Isra Mi'raj. Kan baitu. Ado urang mangecek-en poi basarobok jo Tuhan. Di dalam kajian itu, katiko inyo barado di Sidratul Muntaha itu, nan nampak dek inyo hanyo nur cahayo. Cahayo itu adolah sabagian tando kebesaran Allah, kenyataan, kesadaran nan diborinyo ni, kesadaran bagi Rasulullah diborikan dek Allah. Sabab no, Rasulullah ko dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, wah, dipajalankan. Kok Nabi Muhammad bajalan dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, bara bulan ka tibo agaknyo? Samo jo jarum jam. Jarum jam tu kalau inyo baputa dari jam 12 sampai jam 12, pasti 12 jam kan? Tapi kalau awak muta, baliak sampai saminik. Nyawa sajo. Kan iyo? Ah, itu. Jadi, dikironyo di situ mako nyo katokan dek Nabi Muhammad, "Subhanallazi asra bi abdihi." Nyo pacoliakan dek Tuhan, kenyataan Tuhan itu pado dirinyo. Zat pado Allah, rahasio pado kito, sifat pado Allah, nyawo pado kito, asma pado Allah, hati dek awak. Af'alnyo Allah, ruponyo dek kito. Nan tarupo, nan nampak, Muhammad nan bajalan. Tatapi kironyo Muhammad iko diperjalankan. Baitu nyatonyo kajian manganal Allah iko. Akhir agamo, yaitunyo syariat, syariatullah. Manogakkan syariat Tuhan. Itu akhir agamo. Ah, nan kito awalnyo alun salasai leh. Pondasi alun sudah lo, tiang lah batogakan. Satiok nogakan tiang, robah ajo nyo bitu. Jadi, kito papadek-padek, yaitunyo kajian mangona Allah. Kalau lah padek mangona Allah, mako dengan Allah itu kito manogakkan tiang agamo. Bahwa sasungguahnyo solat itu adalah tiang agamo. Kito ka manogakkan tiang agamo, iyo, jo sia ka kito togakan? Kok jo kuek kito, jo gagah kito, kito solat, konai kito. Fawailul lil musallin, kecelakaan bagi urang yang solat. Tu baa lai supayo nak jan kecelakaan? Antal mautu qoblal mautu, ilangan urang tu. Jan urang jo nyo awak. Baa caro mailangan urang tu? Ah, tu madok ka tungkek tu. Dicoliak tungkek nyato kayu. Dicoliak diri nyato, fa aina ma tuwallu fasama wajhullah. Tuhan sandiri mangatokan. Allah sandiri mangatokan, indak ado ang doh, nyo. Baa dek bitu, indak ado den lai Tuhan. Wal masyriqu wal maghribu, dari masyariq ka magharib. Fa aina ma tuwallu fasama wajhullah, kama engkau melihat, di sana wajah Allah. Itu ayat untuk urang solat dalam perjalanan tu. Iyo, kito dalam perjalanan dah. Amak dalam perjalanan ka mati dah. Berarti kito solat. Solat a namonyo? Solat kuda imun, solat nan berkekalan. Ha. Solat berkekalan mamandang kapado wajah Allah satiok dotiak, satiok saat, dak putuih. Iyo, dak bisa kito solat doh. Ilangan awak leh. Kullu syai'in halikun illa wajhahu. Sagalo sesuatu kito hancurkan. Abih kito buangkan. Baa caro mambuangnyo? Iyo, coliak se lah lauik nyato aia, berarti ndak ado lauik lai deh. Coliak se lah ombak nyato aia, berarti ndak ado ombak lai deh. Coliak se lah buiah nyato aia, berarti ndak ado lauik, ndak ado ombak, ndak ado buiah, ndak ado nan nyato. Ah, itu nan nur tu, nan nyato tu, nan torang. Tapi awal Muhammad nurani. Nurani ko kan nur, cahayo. Cahayo ko kan torang. Sia nan torang? Fa aina ma tuwallu fasama wajhullah. Ka mano engkau melihat, di sana wajah Allah. Nur cahayo, dak cahayo. Nur cahayo, cahayo bukan cahayo. Nah, zat bukan zat, sifat bukan sifat, asma bukan asma, af'al bukan af'al, melainkan nan ado, yaitunyo nan maha awal, maha akhir, maha zahir, maha batin. Kama sajo kito mancoliak, nyato Allah itu. Namun akan tetapi, zahirnyo tubuah, batinnyo insan, zahirnyo insan, batinnyo Muhammad, zahirnyo Muhammad, batinnyo Allah, terbunyi nyato pado sakalian alam nan maujud iko. Bueklah perumpamaan, kato Allah. Coliaklah ayat Al-Quran. Disuruahnyo buek perumpamaan. Apo itu ni? Bueklah perumpamaan itu untuak mangaji, bia urang nak mangaroti. An-nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Nah, kito kan mangaji masalah nur. Nur ko kan nyato, torang. Baa nak torang dek kito andaknyo? Nak joleh dek kito andaknyo. Nurani, apo awal Muhammad? Nurani. Hah? Dan kana dek awak nurani, Ya. Ah, nyo doktor ko lain pulo ke. Nan bidan iko, ya. Nan doktor inyak. Oh, bidan, jadi kakok ko jo doktor. Oh, bitu singok ka. Nah. Ha, jadi iko ndak ko jo abo dek lah. Nyo ndak kasadonyo wak kakok deh. Karena nurani tu awal Muhammad kana dek awak. Ya, lai dapek dek ambo penjabaran itu, cuman dek ndak karojo awak leh. Kalau diizinkan, tentu awak baco beko, ya. Ha, nurani, awal Muhammad, nurani. Akhir Muhammad, rohani. Zahir Muhammad, insani. Batin Muhammad, robbani. Nurani ko kana dek awak iko ko. Ha, doktornyo. Kana dek awak nurani tu, ya? Ya. Ah, batanyo ka doktor. Sabab nan bidan iko karajonyo pambantu doktor tu. Ah, perawat ado pulo. Ako kini basamo se. Wak iyo samo polisinyo, samo bagola buyanyo, samo dokter, samo urang kesehatan. Kironyo ado perawat, ado bidan, ado dokter, ado lo spesialisnyo. Senior. Ado lo seniornyo. Ako, andek urang kini lah joleh masalah kaji tarikat, ndak awak deh penguasanyo, eh. Batanyo urang jo awak, bapupuah pulo manjaweknyo. Tantu ndak namuahnyo deh. Ah, batanyo deh situ, ah, zikir hu, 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 tu ndak tajawek deh nyo deh. Ah, jadi, masalah itu, kito akan duduakkan dengan baliau nan singkek itu. Nan ka kito kaji itu nyo. Nan liau katokan cako, masalah awal Muhammad, akhir Muhammad, zahir Muhammad, batin Muhammad. Baa nan awal? Iyo bana torang andaknyo dek kito. Iyo bana nyato andaknyo dek kito. Kok taragak kito mancoliak, maukua dokeknyo Allah dengan kito, "An-nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Ukua-ukua pisau jo bosi. Bara jaraknyo antaro pisau jo bosi? Ha? Ndak bajarak. Indak bajarak. Dokeknyo ndak basintuahan. Ah, itulah nan dikatokan, kok sakironyo bajarak antaro pisau jo bosi, ah, ndak amuah je tu deh. Bajarak antaro awak jo Tuhan. Tuhan tu di ateh langik, ah. Tuhan tu iyo di ateh langik, Tuhan tu iyo di timur, Tuhan tu iyo di barat, Tuhan tu iyo di bumi, Tuhan tu iyo di lauik. Baa dek bitu, nyo maha meliputi sekalian alam. Di langik wak tahu, di bumi wak tahu, di lauik wak tahu. Itu di sinyak baa dek sampai ndak tahu. Ai, ko konai nyo urang kini, ah. Allah bersemayam di atas arsy-Nyo, iyo, ka lai tahu angkau lai. Allah di timur dan di barat, ka lai tahu angkau lai, nyo. Allah di lauik, Allah di angin, sagalo macam. Bahwa sesungguhnyo Allah itu maha meliputi sagalo-galonyo. Eh, tapi pado diri engkau sandiri, baa dek ndak engkau perhatiannyo, ya? Sabananyo itu tonolah manunjuakan awak atau mancemeeh. Kalau kito bapikia, kan? Pado diri ang sandiri, baa dek indak ang perhatian, kan iyo? Kumonginyo namo ni, dicemeehnyo awak tu. Mancoliak jan ka urang, tungau di sabarang lauik nampak, gajah di palupuak mato ndak nampak. Sanyato ko Allah pado diri awak nyato. Wujud aku, wujud Allah, wujud Allah sandiri. Wujud ko artinyo ado, ado. Ah, lai nyato, lai torang dek awak itu. Ah, itu nan nur. Tu nan nur tu. Nur ko torang nyato ka manjadi suluah. Kan iyo? Ah, sahinggo nyato dek awak baitu. Ako nur awak kecek ni cahayo. Cahayo nur itu kan bahaso. Bahaso Arab nur tu kan. Bahaso awaknyo cahayo. Cahayo ko kan torang. Torang ko nyato. Sia nan nyato? Wal awalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Allah nan awal, Allah nan akhir, Allah nan zahir, Allah nan batin. Kama sajo engkau memandang, di situ wajahnyo. Tu katiko awak mamandang ka diri awak, baa awak? Kullu syai'in halikun illa wajhahu. Matikan diri sebelum mati, antal mautu qoblal mautu. Hancua ka binaso. Tu baa caro maancuannyo? Ka awak tariak gadubang tu. Apo? Antu kok toncang bitu maancuan. Indak baitu maancuannyo doh. Tu baa caro maancuannyo? Buek perumpamaan, kato Tuhan. Bueklah perumpamaan, kato Tuhan. Ah, jadi, jan duo pulo perumpamaan. Ikan di dalam aia tu duo tu. Ikan ciek, aia ciek. Tapi batu es di dalam lauik, baa? Duo suku ndak? Batu es ciek, aia lauik ciek, bara sukunyo ke? Cieknyo. Batu es tu ancua di aia se. Tapi kalau ikan di dalam lauik, berarti ado duo suku. Mambuek perumpamaan ndak buliah duo-duo suku doh. Sabab wal awal wal akhiru wal zahiru wal batinu. Ha, apo awalnyo nurani, apo akhirnyo rohani, apo zahirnyo insani, apo batinnyo robbani. Ah, itu nan wal awal wal akhir wal zahir wal batin tu. Zat pado Allah rahasio dek awak. Aia tu rahasio dek es, es ko rahasio dek aia. Dek lah nyato dek kito kenyataan nur Allah itu, yaitunyo torangnyo Allah. Nur Allah tu kan, nur ko kan torangnyo. Ah, lah nyato dek awak torangnyo Allah itu, fa'budni. Sembah aku. Baa caro manyambah aku tu? Dirikan solat. Baa caro dirikan solat? Li zikri, ingek den. Ah, inyo nan ka diingek. Nah, inyo nan manogakan, inyo nan marukuakan, inyo nan masujukan, inyo nan manggerakkan, inyo nan babuek, kif ya Muhammad. Diamlah engkau. Diam engkau. Kan diam? Diam kito di dalam fi'ilnyo Allah. Indak ontok aja itu, sudah. Kok inyo kok yo ontok aja itu, se diam tu nah. Urang makrifat indak solat, iyo ditingganyo. Urang makrifat tu indak solat, tatkalo inyo togak, indak inyo nan manogak itu. Tegak badiri, betul. Nan togak sia? Adam. Nan badiri, wah, nan botua, nan sabona-bonanyo botua sia? Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Kenyataan Allah samato-mato. Nan togak di tungkek tu, nan nyato samato-mato, kayu inyo. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nan ma juo lai? Nikmat nan ma juo lai? Kok makan, ah, sia nan manyuok, kudrat sia iko? Kok bajalan, kudrat sia nan malangkahan? Kok mancoliak, basir sia di siko? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat nan ma juo lai? Ikolah nan sarugo makrifat, sarugo akhirat bisuak. Rajin-rajin kito mancari kini, yo. Baliak bitu ni. Sabab nan kito amal dengan Allah, itu ka manjadi haroto di awak di situ. Kalau jo Allah kito berbuat, boneh. Nah, amalan perbuatan manusia akan ditimbang, akan dihisab. Kan iyo? Tetapi kalau fi'il Allah nan babuek pado diri awak, tatkalo kito Allahu Akbar dalam takbiratul ihram, kalam sia nan maucap, kalam Allah, sia nan tolok nimbang? Kalam inyo nan bakato di lidah awak mamuji namo Allah tu, sia nan tolok nimbang? Mako kaji kito mambahagiakan hatinyo urang baiman. Apo kato Tuhan? Bahagiakan hati urang baiman tu, nyo jadi Tuhan tu, ah. Baa caro mambahagiakannyo? Hanyo talkinkan dek ayah ayat ko. Baa nyo ayah? Laqad karamna bani Adam. Sungguah telah Allah muliakan anak Adam. Baa caronyo Allah mamuliakan anak Adam? Allah angkut anak Adam di laut dan di darat. Baitu lomaknyo Allah ko telah mamuliakan anak Adam ko. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, nikmat nan ma juo nan ka didutoan lai? Nan ma nan ka didutoan lai, Mak? Amak solat itu den nan manogakannyo, Tuhan. Amak rukuak tu den nan marukuakannyo, Tuhan. Lai amak akui tu kalam den, lai indak ado urang tolok nimbang bisuak den. Lai ka mungkin kalam Allah ka ditimbangnyo dek malaikat? Sakik malaikat tadi. Tu ubek namo tadi. Ambo namo ubeknyo. Ya. Tapi satiok amalan anak manusia akan dihisab kalau awak nan baramal. Dihisab ko baa dietong. Oh, dek. Nyo malaikat Mungkar Nangkir. Iyo. Iyo rajin sumbayang di dunia dulu tu, iyo. Kudrat sia nan pakai? Yo kudrat awak ni. Adek kuek engkau, engkau sumbayang, iyo. Kecelakaan bagi orang yang solat, yaitunyo urang nan lalai dengan Allah, bahwa sesungguhnyo Allah nan manogakkan inyo, nan marukuakan inyo, nan mansujudkan inyo, nan manggarakkan. Lalai inyo jo itu, ah. Lalai inyo jo kotu sumbayang. Baliak lalai jo kotu sumbayang, lalai inyo maso inyo di kotu itu tu Tuhan nan manggarakkan inyo. Oh, koni timbang sumbayang. Kironyo syariat kalau indak bahakikat, ampo, kosong, tobang di angin lah dikipeh tu. Tobang di angin. Tapi kalau lai jo Allah kito manyombah Allah, mamuji Allah jo kalam Allah, bergerak di dalam solat jo kudrat Allah, mendengar bacaan Al-Fatihah di lidah dengan sami Allah, sia nan ka tolok nimbang bisuak? Kok ado urang nan tolok nimbang bisuak, ah, berarti garang dek tu no lah, itu sajo namonyo deh. Ah, bahwa sesungguhnyo, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nikmat nan ma juo leh. Lah dimuliakan anak Adam ko. Nikmat nan ma juo leh nan ka kito dutoan. Badek ndak ado nikmat nan ka kito dutoan. Zatnyo Allah rahasio kito, nikmat nan ma juo nan ka kito dutoan. Sifatnyo Allah nyawa di awak, nikmat nan ma juo. Asmanyo Allah hati di awak, af'alnyo Allah rupo di awak. Nan rupo yo awak, tapi nan babuek indak awak. Saking tingginyo kemuliaan anak Adam ko, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah nan manciptakan awak, dan Allah pulo nan mangarojokan a nan awak pabuek. Solat awak, tu karajo sia? Kok bauduak awak? Saking sayang itu angkau awak. La qadirun ilallah, Pak. Makonyo di lagu-laguan di ayah, "La ilaha illallah, la qadirun ilallah, la ilaha illallah, la qadirun illallah, la ilaha illallah, la qadirun illallah." Indak ado Tuhan selain daripado Allah. Indak ado nan bakudorat, iyo Tuhan. Bersaksi aku indak ado nan bakalam di lidah, melainkan kalam Allah. Bersaksi aku indak ado nan mancoliak di mato, melainkan basir Allah. Bersaksi aku indak ado nan mandonga di talingo, melainkan sami Allah. Bersaksi aku indak ado nan bakudorat pado anggoto tubuah, melainkan kudrat Allah. Bersaksi aku indak ado nan bakondak, melainkan iradat Allah. Bersaksi aku indak ado nan bapikia mangatahui di pamikiran, melainkan ilmu Allah. Bersaksi aku indak ado nan hiduik, melainkan hayat Allah. Bersaksi aku. Bersaksi tu mancoliak. Lai mancoliak amak iko kudrat, eh? Ka lai? Iko nan syahadat. Syahadat tu aku bersaksi, menyaksikan. A nan disaksikan, gerak daripada Allah. Sia nan menyaksikan? Ilang lah awak. Berarti inyo menyaksikan dirinyo sendiri. Inyo sendiri. Jadi itulah, Bapak Ibu, dunsanak ambo, a gunonyo kaji ko, kongku, untuak ibadah. Kito ka solat beko, a pantik lah sumbayang sunat beko. Dia tantu bahaso pantik ndak? Pupuah. Samo. Lai samo. A pupuah lah sumbayang sunat, bazikia beko, alah, digotiak. A kudrat sia deh? La ilaha illallah. Kalam sia deh? Ah, saksikan sudah itu. Kok tibo pamborian daripado Allah beko? A nan pamborian itu, Ngku, Allah akan memperlihatkan sebagian tanda kebesaran-Nyo kepado hambo-Nyo. Tu mah Nabi Muhammad. Nyo coliak dek Tuhan tando kebesaran. Ah, tibo se di Masjid Aqsa. Ha, kok siko siko ke? Ah, tu ah, Syekh Ibrahim Mufti mancobo ka dalam aia, tibo di Mekah. Itu tandonyo Allah memperlihatkan sebagian tando kebesaran. Ako nyo coliak dek Allah tando kebesarannyo ka awak beko. Ado babini awak cek lai. Ah, dia indak boleh dia. Inyo mancaliak kebesarannyo. Indak. Indak ado, nah, ya. Ado tio lah, nah. Ah? Nan salat nek mun jako, ah. Berkekalan. Iyo. Nan salat berkekalan itu, yaitunyo seorang hombo yang sangat mencintai kepada Tuhannya. Oh, nan salat nek mun jako. Nan salat daimun itu seorang hombo nan sangat mencintai Tuhannyo. A tandonyo urang mencintai Tuhan. Ambo sebelum babini, takona doru. Takona doru. Nyo lolok rumah inyo, wak lolok rumah awak. Tak kala makan, ku ingat kamu. Tak kala minum, ku ingat. Alah babini kini. Lah tarobok lah baduo itu ah. Alah takona deh. Awak lah jo inyo. Awak lah jo inyo. Tu manga namonyo awak jo bini lah berhubungan mesra. Jadi di ateh mangona berkekalan ado mesra. A nan mesra itu, yaitunyo manjago kesuciannyo, manjago hubuangan rumah tanggo ambo jo inyo. Kadang kami basipak juo dalam rumah deh. Biliak sagodang kandang kambiangnyo. Ha, kami porang Palestina di dalam tu baduo. Ha, banyak karugiannyo kalau lah porang Palestina tu. Kok mejik pocah, kipi angin cair, tareka bali baru, sudah itu. Alah, Bu. Ah, jadi nan solat berkekalan itu cinta rindu kepada Allah, mangona nan dak bonti-onti. Jo inyo toruh, Wak. Ah, tapi tiko tingkatkan kateh leh, jo inyo wak leh. Kalau lah jo inyo wak, bah, lupo nak ayo nak bongi dio leh. Wak lah jo inyo. Ha, lupo wak tu, nak bongi dio ni. Batu wak lah, kalau lah jo inyo, berarti kan nak ado wak leh tu. Ha, ndak bongi nyo tadi. Ha? Inyo deh awak, awak. Inyo malupoan. Dek dilupoan nyo awak tu beko minta maoh. Maoh Tuhan lupo nak bana deh, jawaban tadi. Sayang bana Tuhan jawab. Tapi kok lah ilang sayang Tuhan ka awak, yaitunyo kapado urang nan kufur nikmat. Barang siapa hamba-Ku yang mensyukur nikmat-Ku, kato Tuhan, Aku tambah, sia nan kufur, azab-Ku podiah. Ha, kadang-kadang, bah, diambiaknyo kudrat saketek. Kudrat diambiaknyo, nyo kufur nikmat. Lah kayo, lah boli oto, sagalo macam, kufur nikmat. Iyo. Stroke namonyo. Itu kudrat nan diambiaknyo saparo tu. Disitanyo saparo kudrat. Mangingek lah, ya. Ha. Baliak itu sayang juo Tuhan namonyo. Supayo nak babaliak kapado Allah. Ah, mato dulu torang. Dek kufur nikmat. Alah kabua nak nampak ayat Quran deh. Ah, dek lai sayang Tuhan takona baco ayat Quran, baliak manangih baco ayat tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, lai ditarimo juo dek Tuhan. Ah, kok muak Tuhan kito ko, bah, diambiaknyo aka awak leh, bah. Kok lah aka awak diambiaknyo, abah galimang mentega awak leh. Yo aka nak tahu, eh. Itu lah galimang mentega awak leh. Ah, galimang mentega tu masa siko. Ciri. Ah, jadi itulah kajian kito pado kesempatan malam hari kini.